How una dey, my people? Welcome back. This is your boy, Gay Adams Link, and Celebrity Local Man. Celebrity Local Man is here. Good morning, good afternoon, good evening, depending on where you guys are watching this video from. Today na end of the month o. I don even forget tell people money. I don almost spend money finish o. I don almost spend money finish. I don forget una money o. But no worry, we will squeeze am out no matter what. We will squeeze am out. We will squeeze am out. We will squeeze am out. The list will be out really, really, really soon. So let's talk about P Square. Paul Okoye make marry that small girl, 25 years old. And P Square, the rude boy, is about like 45, 46 years old. Now, people are complaining bitterly about the young girl. They say the young girl is too small. Wetin you go marry 40 plus man, wey don divorce with three children. Then they say P Square dey rude. According to this guy now make his talk, he said, "This is a total disrespect for the elderly prey. An elderly is praying for rude boy of P Square during his traditional marriage days back, and he is putting on cap. Out of respect for the elderly and his prayers, he is ought to have pulled off his cap while receiving prayer. The man is not just an elderly, but an in-law to him. Young guys of nowadays lack respect because of money in their possession. This is disrespectful to the elder, his prayers, and also to culture." The other one say, sorry, that one I no get time to read here. The other one talk about the girl being 25 years old and she would have settled for a better option. No be man wey be 40 plus, go man wey be 40 plus, wey don get three wife and who is divorced. Three children. Based on, make I start from the cap. Na true sha, normally, when you see elder person, you are supposed to, you start to comot cap. But just be say we Nigeria here, na everything we dey chook eye. Why I say na everything we dey chook eye be say P Square mind may not be there. And you know, there's a video, e get be like say he carry phone, dey press like this. When they do it? It's for the traditional wedding. And when you no play him phone because he say he dey do wedding. No, e get something wey be say I dey do my wedding, no mean say I no fit do one or two business sharp sharp. That phone, that message wey dey send, you know money wey you wan enter. So sometimes, e just be say na everything for this country, na everything we dey chook eye. Chook eye put. Normally, as a young man, a elderly person dey pray for you. Either pray or not pray. The culture, or the respect, or the, yeah, let me just use the culture, is for you to remove your cap. Ah, well done, sir. Thank you, sir. Amen, sir. But sometimes dey wey be say you, as in, your mind go dey carried away. You go even forget say you put cap for head. Exactly. E dey be like that. You get my point? I don wear cap enter church before. Na when I enter church, na I run comot am. Based on So they don't wear cap enter church? No, they no dey wear cap enter church. Na I run comot the cap, hold my cap for hand. If I be celebrity now, they go say Local Man dey rude to God, he wear cap, and which the Local Man no do intentionally. So I believe P Square not removing cap because I believe na Igbo guy and they get culture, and their culture too, I know. Their king, their chief, dey pray for them based on the movie Mad the World. He say they dey comot their cap, which I know say he know all those things, but maybe in mind they carried away. So that one Or maybe just dey rude. Or maybe just dey rude. Na rude. Because if he may know and decided to overlook it, then if he know and he overlook it, e mean say he disrespect with that. Truly. And we'll put that one aside. Based on the age, time don reach wey be say Nigeria go focus on their life. Leave people alone. Regina Daniel, na so they nail that, crucify the girl up and down. Today, people wey dey crucify am dey beg am say, "Babe, send us money now." Based on of the enjoyment. Based on the enjoyment. So now, me number one, I be no see, I no too dey buy this reason of age of 18 before, based on tomorrow na choice. Except as you say, may the person don wako, as he don old well well. This one no, this one na money, this one follow. Exactly. So for P Square, that guy wey write that thing, if P Square toast his sister, say I wan marry you, the guy go support am. That's just life. You go run give am. You go, you say you want to think about it. Are you okay? Wetin I talk, eh? Yeah. Wetin I talk of yesterday concerning that video. Okay. I say, you know, as people dey happy for that parlor. Yes, now. For that introduction, when na traditional introduction. You know the joy wey enter that family. They say Omalicha go catch big fish. No be the one wey go go catch crayfish. This guy that wrote this thing now, maybe they be quarrel with his junior sister now. Say your mate you are cashing out with big fish. Omalicha go catch big fish, carry big fish come house. You na go dey waka go dey catch crayfish, e dey carry come house. On a very good day to me, oh, 25 years, she know what she's doing. I can tell you, an Igbo culture, forget oh, Igbo culture value money. If Igbo man, majority of Igbo men, if their in-law dey pack money give them, if they beat their wife, they no send. They no send, yeah. If they beat their daughter, they no send. Where money? Where ego dey enter? If they take or renovate their house and everything, they no send their daughter. You remain there. Oh. You will remain there. So the money, the guy checks the bill. Na nothing to am. Eh? In fact, you know say before you come there, so you first pay o. Because tell am say you dey chop our daughter since. If like say the girl no even get belle sef. You say you dey chop our daughter since. Firstly, before you say bim, you pay so so amount. And the guy is Then if he pay that one, say, eh, before you say bim again, if the guy get belle, you don't give am belle. You go buy goat, buy many other things, see bill again. Before they say, yeah, talk. And all those one. Before you go talk, you see put something for ground. And all those one, and nothing to my guy. Nothing. So, and after I talk finish, they come tell am say date, may go come back. Maybe na even come back now, so maybe na list you come even collect. Imagine how many days they do traditional wedding now. The girl now, they don introduce am to, you see when he be go governor house, this OT. Yeah. He went with the girl now. Wetin that girl papa want again, or the mama want wey dem never dey get? Their daughter make them proud. So, wait, time don wey be say, man, maybe that guy wey dey talk now never eat. We don see where husband may don born pikin, man may don born pikin, don born before, don dey make daughter proud. Na wetin you dey see there. Yes, now. They dey see that. Go and marry. You know me, no, whether I don marry before, I no marry before. Marry him. So to me, oh, I no see anything bad in that, because if you say the girl dey underage, but 25 years old lady, and she know what she's doing now. Regina reach 25 before she marry? No, I don't think so. She no reach 25 before she marry the senator. So what are we talking? 25. Regina now, they don dey go for like 20. They talk na 19, 20. 20. So wetin you come talk? Make e see senator. They say na she even fall in love with the senator. Na Regina Daniel, yeah. Na Regina Daniel fall in love with Ned Nwoko. But they say Ned Nwoko say na person connect am. Na lie. Na Ned Nwoko talk with him mouth. No be me and you dey talk am now. See. Wey talk am say na through somebody. See, they say make him marry. They say make him marry another wife now. They don already arrange am. But when they introduce Regina Daniel to am, Regina Daniel say it was love at first sight. What money cannot do does not exist. Yeah, that's say see the man, he saw an angel. That man. He saw an angel. That man wey me too dey see. You wait, wetin you dey see? Wetin we dey see dey different from wetin na the other eye. Na dey take see am. See you. Center eye. Center eye. You, we human being, we just get this eye, just dey look nothing. We dey see. Our own eye na future eye. E dey center, that e take The eye wey dey penetrate. E penetrate the man, saw her future. He saw the future, saw the pocket. Now I say this. Saw the Ferrari wey she go dey drive up and down. This an angel. Oh, I must die here. See am now, come. So, I beg, I beg. So, another story be say, sorry. This life, you get money o. If you no get money, you're on your own. Who know you? So, even speaking about money, e get this bill, Secret Palace, wey their Wizkid and Burna Boy don dey recently dey go now for Lagos, na club. Someone allegedly spent $21 million Dollars. for one night. See. Na the 21 million naira or 21 million dollars for one night. Na receipt dem show. No be dollar. Secret Palace. See am now. You know why I say no be palace? Oh, that supermarket wey you know. Dem don give you their printer before. Na dollar sign dey the front o, but na naira I dey pay o. Na dollar. The same amount o. But na the normal amount. So maybe na the kind of machine wey dem dey use, na im dem dey use there. So Nigeria come dey contemplate. People say, ah, people get money for this country o. People do this for this country o. Buy, spend $21 million for champagne and everything for one night. Na debate. It was debated yesterday. Okay. That Okay, finish. Now, person bring, for instance, e bring Drake house. Drake buy this house with 50 acres, $50 million years ago. Somebody for nightclub for Lagos here, people dey believe say e spend $21 million dollars. That's why I say it's not possible. No be say e no possible, because I no know how to. It's not possible. No, no, no. I don't want to judge. No be, no, no, no. No, no, no. Dem get wetin dem dey judge. Wetin dem dey judge. I no wan say no. No be say you no dey. It's not possible. Oh. $1 million is not even possible. Because 1 million na one point something billion naira. No, that money, I dey very sure say na 21 million the person spend. 21 million naira. Because I still tell you, maybe anytime you are going out now, eh? You know the supermarket wey I talk. Their Hushpuppi no even spend. You know the supermarket. Reach $200,000 for club. You know the supermarket. This one for here. That Chris Plaza. Yes. Just buy thing wey dem say you need. The slip. Okay, na dollar dey. The logo of naira, na dollar dey there. Maybe I will use that one shine o. Na dollar dey there. If I buy food, I'll snap and see how much I spend. Some things there, I think day before yesterday. Even when I check the receipt, me too don dey buy things in dollars. Dollar. And naira is. I make sure say when I get to, I press calculator, maybe na different money or na the same money. And at least only the logo just different. So I believe it's from the machine, or that's how they set it. I don't know. Ah! But Nigeria. But Nigeria, why people go believe that kind of thing? Well, that must be $21 million. Don't judge. Maybe you know why I say don't judge. Maybe people wey dey believe and know the difference of dollars. You know, some people dey for Nigeria wey be say they don't know the capacity of dollar. Na true, sha. It's possible. But you, wey you know say $1 na so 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 amount, you come say person spend $21 million for club. You wan buy Nigeria. That's why people dey exaggerate even our music. How much be the club myself? If you spend $21 million inside the club, how much come be the club? The club no even reach like $4 million. Let me say, if you So, it's not possible. $4 million. It's not for you to spend that kind of money. You buy the club, buy the owner, join am. Buy the club, buy everything, join am. So how much be Azu? How much be Azu? Make person go spend, how much they say he spend for Azu here? He say, wey the Azu, classic Azu, one bottle of Azu, 800,000 US dollars. Na naira, na 800,000 naira be that. Classic Azu. Na 800,000. Azu wey be like say the highest. Ah, na wa for you now. Na 800,000. Na that dollar confuse them. It's not possible. Orange juice. Orange juice too, 10,000 US dollars. Na 10,000 naira. Fiji water. Water, this Fiji water, six, 42,000 US dollars. Na 42 naira. Na 42,000 naira. Na logo, na logo. That logo na dey confuse them. But people too dey believe some things o. Ah. They no mention who be the person. The guy sef surprise. That's why I even slap am put for there. The guy surprise. Ah, he no show himself. You no sure. Ah, so dem go kidnap am. People wey believe this kind of thing go kidnap that guy. And if dem kidnap am, you go pay $50 million wey you no get. I swear. That time you explain tire. Ó ti lọ, don go. Because you no go get money to pay. You see, you spend $21 million. Oga, na Chairman. 21 million naira. Okay, give us $8 million then. We will reduce am. You come still dey beg. Dem cut your head o. The anger wey dem take kidnap am, na im dem wipe. Na im dem So dem use us joke abi wetin? See dollars here. No be dollars you spend. It's not possible. Eh? But I believe most of those people wey dey believe don't know the power of dollar, the capacity of dollars to naira. Dem just dey yarn. Dem just dey yarn. Okay, guys, I thank you very much for watching. Your boy Egi Adams Link. Catch you next time. Peace.